Nelitum nangtum aphan press meet nangkehang athe lahelo. Nelitum kedamtang tarik 28 pen nelitum pini arni an ke, pini pi tarik lo ha? Tarik 5 an lo. Nelitum aphan Central Committee pen nangpingkhatsi nangtum Karbi Anglong adangpi nangtum homosti do-an visit dam nangji pusi nangpingkhatlo. Laso nangpingkhat ateng nelitum kroidunsi nelitum tarik 28 pen chenglo. Pini arni an ke nelitum Karbi Anglong angkangpi homosti 26 abang ke nelitum mesen pensi kechunlong pemelo. Lasi through social media hoi pen Karbi Anglong arat aphan kachoro kangtung, number one. Athema nelitum homosti 26 nelitum kedam un ahut rat atum along along ini nelitum aphan nang welcome dunlo. Homosti tin kilo ahut sitame nelitum aphan mesen me-et pen ajo phirlo lele pusitame alanglitum nelitum aphan ning arong chen pensi nelitum aphan nangdeng dunlo. Laso apotsi nelitum ning arong pen alanglitum aphan Karbi Anglong, West Karbi Anglong, kadokave angkangpi akeja atum an aphan chorungtung. CC Committee President Secretary lapen LAC President Secretary do-an aphan chorungtung. Bahadak kadokave Karbi Anglong arat aphan chorungtung. Nelitum thang katura avepin pen nelitum mesen me-et pen pini hem tame methang dak party office along an nangle peme pusitame neli Arnam aphan chorungtung, athe Arnam akerap pensi nelitum mesen pen, okra mesen pen nelitum nangle longlo. Lapen Karbi Anglong arat aphan tame through social media hoi pensi neli ning choro parpiklo. Nanglitum akerap, nangtum akanghon pen ajok, akedorde asung ano nangtum pedordunlo, nangtum kangchirduk pusitame nangtum nangpangkrang dunlo. Laso pen apotsi neli Karbi Anglong arat aphan nangtum do-an aphan chorolo through social media hoi pen. Lapen nelitum akemang ta labangso akemang abang ke kechunlo pusi nelitum chetheklonglo. Nelitum kechunlo pu athe ke la homosti 26 ke nelitum mesen me-et pensi kechunlong pemelo. Lasi kopi apotsi nelitum labangso asai deng nangkok ma pulo tangte kedamtang ahut nelitum pina social media along thanlo. Nelitum Karbi Anglong angkangpi kaphuri dam ahut pen damde aphrang Karbi Anglong a scenario, political scenario pen chenglo ason tin nelitum chinilo. Te Karbi Anglong kevir tanglo. Hemprek kelongle pen apot Karbi Anglong kethirkluk lapuson avedetlo. Lapen ke District Council kecherai komji aphan la Sixth Schedule ajakong nangpidet aphi sita ilitum Sixth Schedule ta chepangbodet mane chepanghang lapusonsi theklonglo. Lasi amo tin ahin tin tame lang dam pen Karbi Anglong kevirlo pu alam chini pemesi nelitum labangso kedam un ahut nelitum amen kachir do la Save Karbi Anglong, Karbi Anglong pejoknon. Lasi komat lo non Karbi Anglong apejokpo, komat asong japo lo apejokpo? Lake APHLC party anchot, J I Kathar anchot. Methang aparty pule kechiro pu alam kalilo, methang aparty asong japo pule chiro pu alam kalilo. Athema ilitum kedamtang aningkan ahut ilitum ke-ongdung a political party aphan ilitum pehai dunlo. Sita pini arni ilitum akemang chunchedet, nangpachunpipedet, nangchongthudet. Langdam sinang, ihut isi aphrang ahut itum inglong akhei atum ning isipet pensi Hemprek hanglo. Bisar alam, Mizo atum pen, Khasi atum pen, lason thaksi Naga atum pen, ilitum kadokave inglong akhei an itum Hemprek hang rapetlo. Bonta ningduk peme alam ke lahelo. Ilitum pen hang rapet akhei atum an ke bang methang salajong Hemprek chelonglaplo. Ta itum an Karbi atum abang ke pini arni anta longledet. Kopi apot? Lake ningduk peme alam. Komat lo chokche ke ante? Lake song japo chokche pen apot. ASDC ahut ta rat atum pehailo ke, nangchongthuidetlo. Congress aphan ta pehailo, rat atum nangchongthuidetlo. Lapen non BJP ta itum pehailo, rat atum nangchongthuidetlo. Non ningkan kep leng era pita itum a Hemprek avedetlo. Kedoji kali si non kevirloklo. L K Advani ason son nangkechak abang ke Karbi Anglong arat ta ning chethelo. Hemprek nangpipo puke. Rajnath Singh nangkechak ason son ke Karbi Anglong arat ta ning chethelo. Lapen Amit Shah ason son nangkechak ke la Karbi Anglong arat ta ning chethelo. Laso pen apotsi pehailo. Pehaidet aphi ta pini alangtum alam chak konatlo. Lahelo. Lasi lapuson alam chak nangchipichot akam keklem kedet asong japo abang ke non itum nangnelo. Lasi Karbi Anglong arat, Dima Hasao arat, J I Kathar aphan ingvai pemelo. Ihursi Ru Semson Sing Ingti alangli chepeduk tekanglo. Rat atum lasi pulo, alangliphan piplut dutlo. Non abangke alangliphan piplut nangnelo pusi rat ta ningjelo lapen nelitum anta lasi ke akekroi dolo. Lasi J I Kathar kehai ke apun achak kechoklo, Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat aphan kepejokji abangke alangli anchotlo pusi. Kadokave nelitum aphan ning thesi alangliphan non kepehaiji aphansi non kam klembomlo. Lapen aparta non kevangji tarik 20 March achiklo APHLC mega rally doji Phuloni homosti along. So halaso rally ke lake Hemprek a-rally lapen Sixth Schedule kapangtang a-rally. Lasi through social media ahoi pen atum aphong aphong chunrilo, non lethot tame angdung kitu tame atum chunri pon nelitum ahin pen. Hemprek kenangji pu inglong akhei an, Karbi an, tribal an, halabangso arni vangpet nangji. Jongsi komane jongsi Hemprek aphan ke against abang dolo pulote alangli Karbi Anglong la dudre ra choklo. Sitame nelitum kachini ateng pulote Hemprek kenangvekji. Anuttin ta akar-i do lake. Hemprek ke lake lang kang-it ason do lake. Karbi Anglong arat lapen NC arat ke. Lasi halabangso ahut dhorom chipu nangne, song chipu nangne, Karbi tangte Karbi, inglong aso tangte inglong aso. Ning isipet pen halaso arni nangchetongdunpetji aphansi nelitum nangchunri, chunri pon padi krimlo, nangtum nangchetongdunveknon. Kadokave itum arat ning isipet pen Hemprek kehang akachesong halaso arni ta itum chepaklang nang. Lalo. Lapen nelitum ahin pen nangko, non kachiningri thang tung abangke lalo rat aphan. Hala tarik 20 arni itum apor thikdetlo, adet ahokdetlo. Lapusi la serious pik alam de. Nelitum kachetong alam lake. APHLC meeting dolo pulote la BJP atum abang la sarpimar aphan kepangrum amei abang biver latum. Pen la arong arong phak ok pen hor pajun lason amei ta biver. Pen thang bi meeting ta bithap re ila. Pen la, koson pi ho, self help group atum aphan, especially atum. Si alangtum si vote bank alangtum kesi salami si atum kamatha. Lasi neli Karbi Anglong angkangpi women atum aphan, sarpimar atum aphan, nimarli atum aphan chunri kangtung ke lalo. Nanglitum halaso arni ke Orunodoi amen pen nangtum aphan nangther nanghap pu sitame nangtum dun-ikri. Nangtum kematha nangji abangke lalo, ilepetlo. Orunodoi atangka mate Hemprek si kethelang pu abangsi nangtum matha dam nangji. Lapen self help group mate Hemprek si kethelang, lasi matha nangji. Athema J I Kathar akehai hailo pulo tangte alangli si lamchak chipidetlo. Hemprek ta longvekpo, Sixth Schedule arong atum kam klemvekpo, inglong akhei do-an aphan kerengji avarsai sakuri pen danglok, contract pen danglok ason tin ta akejoi si alangli kelakpo pusi lamchak chipilo. Lasi halasi itum kenangji. Lahelo, nelitum ahin pen, neli ahin pen kanai kangtung, nangtum pen jongsi kopine karju ason do pulote arju tame. Neli dak lang bom dodi. Koson ante nanglitum la constituency pen, la kahumri dan pen non kevangji Lok Sabha election mate MP election ahut nanglitum la APHLC ke haivekpo pu nanglitum rat kachetu lapuson chethek damlong ma nanglitum constituency pen kahumri dan pen? Nelitum la non adhu haiji pu abangke non nelitum la homosti tin kaviji dam pen apot le nelitum ning lapu kethe, mane non dam asin itum chinidetlo pu aphan, lapu aphan chot kali. Nelitum pini, non kevangji parliamentary election abangke haivekji pusi aphrang pen nelitum chini. Lake APHLC a-party pen asong japo atum pen Karbi Anglong arat ke koson angdengsi doma, kopi angdengsi doma pu ke kethan pachinipiklo ke. Athe kedamtang MAC ta nelitum si kehai. Mate atum rigging lahai kadokave proxy vote pen chenglo ason tin keklem pen apotsi atum chepahai bor-i lake rat chini. Sitame non itum labangso asai kedeng pen tame nelitum thedung isi nelitum hai-elo pu isi angthek chetheklo. Rat atum non kangvaitang, BJP atum kangvaitang Amarsing Tisso aphan ke chini ma bida. Homosti tin kedamtang nangtum alangliphan chini ma pu chinine. Komatlo lake. Anke netum si kethan si nangnang. Ante alangli koson a-otlo, thekser ma, ko-an kecharli dolo pu ta arju abang do. Oh, lason do. Lasi halaso netum si ko than thulo. Amarsing Tisso akehai ke alangli ningkan 10 lo EM keman. Non kibomlo ningkan 10 pu non. Alangli ke revenue in charge lo, longle apatta keron abang lo, pusi thandaklo rong asor aphan. Oh. Sitame alangli labangso in charge denglok pen Karbi Anglong arat patta kelongle nai ke alangli EM kedo ahut lo. Panon kibom ahut lo. Pusi thanlo lapen la. Oh, ahok, nelitum ta hem. Lapen patta ke apply keton anta chiklo jon nerkep lo longlelang pu atum saidel. Lasi labangso alam ke ahok mati di. Alangli patta masi pipe Karbi atum aphan, inglong akhei aphan. Ba pi pusitame, komatne pi pusitame, poisa hangpikpik netum chini. Longle pen kate chelar nangji pon anta do, la non four lane along kepho atum abang ke. Nangsi hakhi nangji pute mo paklang dakpo. Selan ke itum ta extreme today along han arleng hian mati di pu alam lake dolo he. Lapen ke non la, la ancho ta kalilang pu, alangli ke non la four lane vang pen ke alangli ke prekdak ason lo mati, Karbi Anglong akhei pen langle det khangjang lo ke. Ke-ong dung la four lane along kedun lo, penang an a-Karbi atum alongle kedun atum ke. Mane 80% atangka kechelong ave, compensation atangka chelong ave. Thengpi adam punon, ehem anam punon, longle anam punon. Kachelong lesi ong lesi bang. So, High Court, Supreme Court a-case kebang jengron lo ke. Di kedam. Penang an atum a-social workers atum ta bang dak chedanlo ko-an ne dharna ta dolo. Sitame police panep rong apak asonsi klem ke di. Lasi alangli ke non kedamtang ahut keklem chokche pen apotsi alangli non thu ke hai un-elo bang ke klangdaklo. Lake netum haivekji pusi netum chetheklonglo. Lapen aparta Amarsing Tisso alam chethan ke dopiklang, alangli homosti ke Singhason. Ta Singhason along ke alangtum lut damnon, lang damnon, internal survey kut damnon, tovar ave, school ave, melang ave, sakuri longle se hangjo dak arat 90% ke mud plaster hem si do. Longle pen kivit ahem si do. No pek, penang peklang, ano peklang la. Si alangtum, alangli ke non ke MP ke lake thedung arpu pina lake, pen Karbi Anglong pen Dima Hasao ke lake, non itum parliamentary struggle. Di, la Hemprek ke itum nangvekji. Hemprek kehang loksi itum ko-an aningkan kedam ano. Ta alangli Hemprek palong thekji ma, klem thekji ma alangli. Alangli methang homosti ningkon longle patta ta cheron athe Karbi Anglong aphan. Amethang homosti ningkon alangli tovar selam pidek the. Atovar monit ke chelar unji kali, nelivan apu lo ingnar ke chelar chitu rogi. Lapuson atovar. Tangte la tovar asoso akam ne klem thekthe le, kopusi akethe akam alangli klem thekpo. Patta kipi akam kejoi nai akam lo. La ningkon alangli pi thekthe le kosonsi Hemprek ke alangli kevanpo. Hadak parliament along bang 400 sose MP atum si dak doji. Hadak IAS officer retire tang atum, IPS atum, ACS officer atum, hadak PhD scholar atum, kadokave si thekser thekser MP si bang aman. Hadak doji. Alangli son son dak adam pen lam ningje thekji ma. Lake impossible. Alangli un masi ne lake rat hon pecho baji, pecho bai akam si dak klem. Alangli parsi la social media ningje kedi alangli hailo polo tangte Hemprek Article 244A bang ke hangdunpo pusi alangli kene kedi. Si lake chobai lake. Alangli rat hon mang huti. BJP ningkan lake Hemprek pelongvekpo. Pu ma Hemprek longle tik netum sangse pu slogan hanghedet tangte le. Pipchok lo Hemprek ke lake tum. Pipchok yang lake, rat hon chongthu ne. Lake Bharat Mata ki Jai panjal tum ke. Thangta avelo. Non la phir ek bar Modi sarkar pule ta chongthu ke. Nangtum nangtha phir ek bar Modi sarkar. Aphrang election aphrang, last election aphrang pilo ke ne slogan. Halo seta. Ako ek bar Modi sarkar. Ta ako ek bar Modi sarkar lapen phir ek bar Modi sarkar kopi nangkechiprek dolang ma. Meaning is same. Kopi ne rat hon pamang. Muthe aphrang Okhomia pen ningjelo, non ke Hindi pen ningjelo. Tar mane Arleng atum ke Okhomia anchot chini. Hindi ke chinine pu alam. La-an mati wan lapu nangkelang rok latum nangkelang. Pachong monit aphan amek pesirip pensi kechongthuji pi at mati. Mandang atum matha. Ako ek bar Modi sarkar, lapen phir ek bar Modi sarkar pu, kopi ne kechiprek dolang mata. Avelo. Oh, ko-an phir nanglang, ko-an ako nanglang. Abatai batai lo ke pahai ko-an nanglang. To alanglitum ningkan pho angbong ke, ba ningkan ke mong un-edetlo. Sami parliament ingtang krim chesong thai, chesong pik hangjam masi longledetlo, pipedetlo, lale kaprek alam. Ta klemkle lason. Parliament along kopilo kehangdun ke, radio si kehangdun. Train si nangpasang thap si kehangdun. A train nangpasang pipe ke ante. Karbi Anglong arat ke train pasang non aphan le pehai kali alangliphan. Hemprek aphan le. Lasi neli aning ningjeverlo. Non adihu ke rat atum Karbi Anglong arat chinangji. Monit atum lamchak nangchipi anchot le kelang, karju chot nangji kali. Asomri aphan alangli komane leader si lamchak nangchipilo pulote, lake lamchak nangchipi abang alangli klem unji ma klem un-e ma laso capability lang nangji. A-character ta lang nangji. A-character pudam alam ason ho, rat aphan kachinghon dun ma ave ma, hala ta langdam nangji. Lapen ke klem un ajakong dun ma ave ma, hala ta langdam nangji. Alangli ke ajakong ave, sa J.I. Kathar aphan masi un-e pu abang dolo. Alangli fit, alangli. Lasi alangliphan son pini Karbi Anglong arat, Dimasa arat kelong ke ako paithepiklo pusi kadokave arat ta ningjelo. Lapen non dulu ke nelitum chinam tengpo te haivekji pusi nelitum ning chite do. Sa isi alam arjung jung la, la kadang kili kulo do la BJP atum jadi suluk sedap temuan dari pecap di pori, suluk tak boleh kusol si kulo la. Suluk sudak atum jongsi angko nangpajap thu lason dokok titi kelang kuda ahok lo. Latum lason danver titi. Sitame nelitum APHLC a-party pen ke Sar J.I. Kathar arnivang ta ningjelo. Itum ke violence pen kali, non violence pen. Jakong kethur pen kali, bona bidi pensi klem nangji. Lasi itum ingsamjin pensi chesong nangji, democracy pusi democratically atengsi itum chesong nangji. Itum aphan nangkinep ponji aphan, Karbi akhei aphan mate inglong akhei an, pachetheng pachechokji aphan atum klem ta haji, pine pine ason atum klem ta haji, government atum. Si itum dodun nangne pu abang ke sar nangthanver amatsi pini arni anta itum rat pen komane chongthui dan chetheng unde, ingsamjin pensi itum chingki thanbom. Laso pen ajoksi rat ta nangketok. Laso ason tomon khaino nangjap pusitame nelitum ke 100% itum ke defense unji, Karbi akhei aphan, inglong akhei aphan defense unji nelitum. Lake 100% si chini athe, Sar J.I. Kathar komat ma pu nelitum chini pame. Alangli kethek binong lake, kero pangtar pu alangli, lake ahok alangli. Lake nelitum kali lake pirthe adang ta recognize ke alangliphan. Nelitum chini. Isi alam arjung tu lang, jongsi la BJP mana haidet pulote, Karbi arat kopi kesung do-i labang. Labang ke alangli haidet abang ke question masi avelo nang ke neli chinam teng pada di, mane kipu bar pu alam kali. Sitame in case alanglitum jongsi proxy pen kopine ke pana joborjosti pen chephaidet pulote Karbi Anglong ke virdetlo pule matha nang. Athe BJP kevanglo pulote latum UCC ke implement vekpo, CAA ta implement vekpo. Uniform Civil Code si ke implement lote inglong akhei ke vir alo pule matha nang. Itum hala khei pilong itum chingbardunde. Jutang jubat pen chenglok asontin ta itum chingbardunde. Nimrokom na chingbardunde. Asontin ta chingbardunde alangtum. Lasi kopuson lo alangtum longle itum rengpo. Itum hala Chauhan atum along itum chepangbardunji. Hala itum Chakraborty atum along itum chepangbardunji. Kepu alam bar ni non tribal be itum ke sap ta isivet itum ke do thekthe. Sitame komane akhei aphan kelang selet pu alam kali. Komane pene akhei aphan kelang rop pu alam kali, discriminate pu alam kali. Non nelitum keklem, APHLC pen kam keklem ke lam ready ho. Lake itum constitutional right, Sixth Schedule aron ateng pensi kam klem nangji pusi sar kethanbomlo, itum APHLC thanbomlo. Lasi labangso sorkar vanglo pulote la inglong akhei abang ke lake virdetlo pule matha nangpo. La chot ta kelang, kaphere menai dolang. La Article 244A ri, latum abolish det tahaiji. Likewise, latum Kashmir ta 370 abolish already. In the same way, they are going to abolish Article 244A. Lasonsi itum matha ta. Lalo pulote, lalo itum ha kephere menai, that is the nightmare for us. Lalo kesung nai, kephere menai ke. Lasi, nelitum matha. Lasi non phoi phoi abang ke lake Karbi aphan ke, ma inglong akhei aphan ke final aron lo lake. Laso aron ke jongsi BJP haidetlo pulote, inglong akhei mane Karbi atum keremlo. J.I. Kathar kehailo pulote, lake Karbi akhei si kailo, inglong akhei si kailo. Lahelo alam abang ke. Si J.I. Kathar kehai ke lake rat akehai. Isi alam arjung tu lang, BJP atum la last night campaign ke hor ok tangka pen sa ton ton kepai jadi. Lasi halahai arat, Karbi arat nangli so kota nangli pula bapni ke. Non ke nelitum chini ateng pulote Karbi akhei aphan hor ok pen bai un-elo. Dei, number one, Karbi akhei aphan hor ok pen bai un-elo. Tangka pen bai un-elo. Ahor ok chun thai mene. Dei, atangka ta en thai mene. Sita nangke bai un-elo, latum chinilo. Lasi non latum Orunodoi pen, job card pen, PMAY-G hem keron pen, pine pine akam pen loksi latum non rat aphan pamang humlo. Lasi, antum thanverlo. PMAY-G hem mate hem presi thelang. job card mote hemprek si kethelang, lapen ke la Orunodoi atangka mote hemprek si kethelang pu rat nangthanpiklo pen rat chinilo. Lasi nelitum nangthandak po ho. Amen mention selo penang an Karbi Anglong apen la Orunodoi ke-en atum anta atangka ke nelitum ta jangthu thak nangpidunverlo ke-en. Ahok alam lo. Lasi alanglitum endunji seta ke-support ke kalilo lake. Lasi laso pen apotsi nelitum karjulong ateng pote Amar Tisso ke la ticket longlo pen kelong arni ke aning aronglo pu, nini thong aphi ke alangli kema sungthukrunglo pu ta alangli nelitum arjulong. Lapen ke mahatam sinang jongsi BJP party jongsi Karbi Anglong arat aphan kachinghon binong pulo tangte, kachingthurji binong pulo tangte, BJP party along thekser thekser atum ticket kehang dole, Longsing Teron akehai ke thekser le. Alangliphan le pidet puson te kopine son bak nangchelar dui hai me. Dovekji. Dokok tahai mene. Seta alangphan pipidet lake. Lapen ke Longki Phangcho do ke. Longki Phangcho akehai ta. Alang ta IAS retired ke di. Alangliphan pipe. Pipo lote Amarsing Tisso aphan pidet ke. Karbi akhei aphan piveri aphan. Lanchot kapung thai kali.